Уӕ изӕр хорз! Ӕмӕ та ногӕй нӕ эфиры программӕ Комӕй-коммӕ. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы фӕдзурӕм хъӕуты цӕрджыты цардыл. Цы сӕ тыхсын кӕны, цӕуыл сагъӕс кӕнынц ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг сӕ зӕрдӕ цӕмӕй барухс. А изӕр абалц кӕндзыстӕм Ӕрыдоны районмӕ. Хъӕуты цардыл та ӕрныхас кӕндзыстӕм Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг, районы хъӕууонхӕдзарадон управленийы сӕргълӕууӕг Хъесаты Сталбегимӕ. Дӕ изӕр хорз, Сталбег. Уый изӕртӕ хорз, Анна. Сталбег, ӕппӕты мӕнӕ бон дӕр кӕуыл нӕ рацыд, ахӕм ӕхсызгон хабар цыди Ӕрыдоны районы газет Рухсы редакцийыл. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг сын балӕвар кодта ног машинӕ. Мӕ ныр уӕлдай нӕзивӕгдӕрӕй цӕудзысты хъӕуты хабӕрттӕ хъусын кӕнынмӕ. Ды куыд Ӕрыдоны районы цӕрӕг, куыд кӕсӕг, афтӕ ӕппӕты фыццагдӕр цавӕр ӕрмӕг бакӕсыс газеты? Ӕрмӕг бакӕсын фыццаджыдӕр хъӕууонхӕдзарадон хабӕрттӕ, кӕцытӕ ӕппындзухдӕр мӕн дис ӕфтауынц сӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕй нӕ районы кусджытӕ, нӕ хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕ, кӕцытӕ нӕ республикӕйы нымад сты хуыздӕртӕй иутыл. Уымӕ гӕсгӕ. Стӕй дӕ уарзондӕр ӕрмӕджытӕ дӕр уыдон вӕййынц, ӕвӕццӕгӕн. Ӕнӕмӕнгӕй афтӕ. Иугӕр райдыдтам хъӕууонхӕдзарады куыстыл дзурын, нӕ, уӕд хӕрзрӕджы ахӕм ахадгӕдӕр цаутӕй иу уыди Ӕрыдоны районы разамынд районмӕ цы зӕххытӕ уыди, уыдонӕй суӕгъд кодта 4000 гектары. Ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ райстой, ӕвзӕр сӕ чи пайда кодта, раст сӕ чи нӕ пайда кодта, уыдонӕй нӕ. Ныр уыцы зӕххытӕ кӕмӕн радтой, стӕй сӕ куыд пайда кӕндзысты? Мӕнӕ куыд загъта, афтӕмӕй уыдон сты 4000 гектарӕй гыццыл фылдӕр. Уыдысты раздӕры колхоз, Ленины номыл колхоз кӕй хуыдтой, уыцы колхозы хорз ӕмӕ бӕрнон куыстуат уыдис, фӕлӕ рӕстӕг аивта, рӕстӕг кӕнӕнтӕ кодта, ӕмӕ уыцы зӕххытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты СПК Кита, зӕгъгӕ, ахӕм хӕдзарад дзы уыдис. Уыцы хӕдзарад кусгӕ ӕвзӕр нӕ кодтой, фӕлӕ сӕ рӕстӕгыл арендон фиддонтӕ нӕ фыстой. Ӕппынӕдзух-иу къуылымпы кодтой, ӕппынӕдзух сӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ нӕ фыстой, ӕмӕ фӕстагмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ Сбирӕ сты сӕ хӕстӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ семӕ бардзырд аппӕрстам, судмӕ гӕсгӕ радих кодтам ӕмӕ зӕххытӕ фӕстӕмӕ райстам. Мӕ сӕ куы райстам, уӕд хъуыддаг иумӕ ӕрцыди хуыздӕр цӕмӕ сӕ бӕрнондӕр куыд спайда кӕнӕм, цӕмӕй районмӕ дӕр, бюджетмӕ дӕр исты фиддонтӕ цӕуой. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы нӕм фосдарынады къабазы чи архайы, уыцы фермертӕ ныффыстой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Зелимханы фыртмӕ, цӕмӕй уыцы зӕххытӕй цыдӕр хай радтой уыдонӕн ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фосы куыст фӕхуыздӕр кӕндзысты, сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты, хъӕууонхӕдзарадон продукцийыл бафтдзӕнис ӕмӕ уыцы фыстӕг куы райста Битары фырт, уӕд уынаффӕ рахаста районы хицау Тотрайы фыртмӕ фӕдзырдта, стӕй Габаны фыртмӕ администрацийы хицаумӕ ӕмӕ сын загъта, фыццаджыдӕр кӕсын хъӕуы йӕ фарстамӕ, цӕмӕй зӕххытӕ лӕвӕрд ӕрцой, фосдарынады къабазы хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи исы, ӕмӕ фылдӕр чи фӕкӕндзӕни фосы куыст дӕр ӕмӕ сӕ продукци дӕр ёмӕ. Ӕмӕ сӕ кусын ацы аз райдайдзысты уыцы зӕххытыл? Ацы аз сӕ кусын байдыдтой, чидӕртӕ дзы ныссагътой же, сӕ куысттӕ цӕуынц нывыл абон онг. Ермӕнӕ куы райсӕм сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ цы къахдзӕфтӕ кӕнынц, мӕнӕ куы райсӕм СПК Славутисаг ис иу ахӕм хӕдзарад, кӕцытӕ мӕнӕ ӕрӕджы уыдысты Ростовы областы, баныхас кодтой хӕрзмыггаг фосы тыххӕй ӕмӕ сӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕджы сласдзысты сӕ ног арӕзт фермӕмӕ. Ир ӕмткӕй ӕппӕт куыстуӕттыл нӕ кӕй райстой, кӕй суӕгъд кодтой, уыцы зӕххытыл цы куыстуӕттӕ уыдзӕни, уыдоны рӕстӕмбис нымадӕй цал адӕймаджы кусдзӕн? Дӕтгӕ сӕ афтӕ кодтам, Люда. Алкӕмӕн дӕр скӕнын кодтам бизнес-проект. Уыцы бизнес-проекты хъуамӕ алчидӕр равдыстаид, цы куыстытӕ кӕндзӕни, цы фосы куыст кӕндзӕни, лыстӕг фосыл архайдзӕн, ӕви дусгӕ фос, ли дзидзайы куыст кӕндзӕни, ма алчидӕр дзы цы куыст кӕндзӕн, уый сбӕрӕг кодта, сплан кодта ӕмӕ ӕртазмӕ сын лӕвӕрд уыдзысты, ӕмӕ ӕртазмӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕм рацӕудзӕнис, стӕй цы хорз хъуыддӕгтӕ сараздзӕн, уыдон хъуамӕ иууылдӕр фыстой уыцы бизнес-проекты. Ӕмӕ сӕм бизнес-проекттӕ лӕвӕрд сты республикӕйы сӕргълӕууӕг сӕрдар Тускъаты Таймуразы сӕрдариуӕг кодта уыцы къамисмӕ, ӕмӕ уыцы къамис равзӕрстой хуыздӕрты. Кӕй фӕндыди, уыдон иу дӕр радтой. Ӕмӕ хуыздӕрты равзӕрстой, ӕмӕ закъонадмӕ гӕсгӕ нӕ парламент цы уынаффӕ рахастой, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ алчидӕр 10 адӕймагӕй къаддӕр кусӕн бынӕттӕ ма скӕна, стӕй афӕдзмӕ иу миллион сомӕй къаддӕр хъуамӕ ӕфтиӕгтӕ ма бахӕсса районы бюджетмӕ. Мӕ ахӕм уавӕртӕ чи хӕст кӕна, стӕй сӕ фылдӕр чи кӕна ӕмӕ йӕ куыст ӕмӕ йӕ продукци зынгӕ хуыздӕр чи фӕкӕна, уыдонимӕ дарддӕр тас фӕстӕ дарддӕр бардзырд бакӕндзыстӕм ӕмӕ сӕ кусдзысты дарддӕр дӕр. Кӕд не ххӕст кӕной ӕмӕ Битары-фырт куыд загъта, иу цыдӕр хъуыддаг дӕр дзы куы нӕ ӕххӕст кӕной, цы уынаффӕтӕ ӕмӕ цы уавӕрты сын сӕ радтам, уӕд, дам, зӕххы бон райсын у ме ӕндӕр искӕмӕ искӕмӕн раттын, кӕцытӕ хуыздӕр кусдзысты, ахӕм уынаффӕтимӕ сын сӕ радтам. Бузныг, нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, сымахӕн уӕ бон ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ, уый йӕ номырын уын уыд уӕ экрантыл. Кӕд уӕ искӕмӕ иставӕр фарста сывзӕрди, уӕд та вообще ӕрбадзурут ӕмӕ уын нӕ уазӕг дзуапп ратдзӕн уӕ фарстӕн. Дарддӕр Сталбег уӕд аныхас ма кӕнӕм хъӕуон хӕдзарады куыстыл. Нӕуый ир алы районӕн дӕр хицӕн зӕхх вӕййы. Чидӕр змисджын вӕййы, чидӕр лыгджын, кӕмдӕр минералтӕй хъӕздыгдӕр вӕййы нӕ. Ер Ӕрыдоны районы зӕхх та иннӕ районты зӕххтӕй цӕмӕй хицӕн кӕны, цавӕр культурӕтӕ дзы ис фылдӕр садзӕн? Ӕрыдоны зӕххтӕ иууылдӕр иухуызон не сты. Ермӕнӕ Къостайы хъӕуырдгӕ, Кировы хъӕуырдгӕ, Крайсай, Мичируйнаг, уӕлӕ Хурыхъӕу кӕй хонынц, уыцы згӕ, уӕд уым зӕххытӕ бирӕ хъӕзныгдӕр сты. Картофы куыстмӕ дӕр, халсарты куыстмӕ дӕр, мӕнӕ Бӕрӕгъоны рдыгӕй уыцы зӕххытӕ, уыдон хъуыды кӕндзысты нӕ республикӕ хистӕр фӕлтӕртӕ, кӕцытӕ нӕхъӕн республикӕ уыцы хӕдзарад халсартӕй кӕй ӕххӕст кодта, уый не ппӕт дӕр хъуыды кӕнӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ халсары куыст дӕр гыццыл нӕм цауддӕр у, мӕнӕу фӕззыгӕндты куыст бакӕнынмӕ уыцы хъуыддаджы мах Мӕздӕджы районы никуы ӕййафдзыстӕм, стӕй нӕм хуызӕнӕн продукци дӕр никуы рцыди фӕззыгӕндтӕй. Фӕлӕ мӕнӕн артхор дӕр нӕм иттӕг хорз зайы. Уыдон Вот уыцы миниуджытӕм кӕсгӕйӕ, цӕмӕй зӕхкусджытӕ сӕ пълан сӕххӕст кӕной, уымӕ каст фӕцӕуы, зӕхх цавӕр у, цы хуызӕн у? Ӕнӕмӕнг фӕцӕуы, ӕнӕмӕнг фӕцӕуы. Уый тыххӕй ма мах райсӕм цалдӕр аз бӕрӕггӕнӕнтӕ, кӕцытӕ кӕцытӕм ӕркӕсӕм, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сын сӕ астӕуккаг нымӕц райсӕм, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уымӕй дӕлдӕр куы иса продукци, уӕд уый хорз куыстыл нымад нӕу. Кӕд фылдӕр уа, кӕннод уымӕй ма фылдӕр уа, уӕд та хорз бакуыстай бӕрӕг кӕнын. Салбег, нӕ уацхӕсджытӕ ӕрзылдысты Ӕрыдоны районы цалдӕр хъӕуыл. Ӕмӕ ӕркастысты, зӕхкусджытӕ дзы куыд цӕрынц, стӕй куыд кусынц, уый. Бакӕсӕм уыцы ӕрмӕгмӕ мах дӕр, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Адӕймаджы зӕхх дары, уый зонынц ӕмӕ сӕ зӕрдыл дарынц Ӕрыдоны районы хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ. Фермертӕ дарынц фос, мӕргътӕ, раст ма мыдыбындзтӕ дӕр, фӕлӕ дзы сӕйрагдӕр у дыргътӕ, халсартӕ ӕмӕ хор зайын кӕныны куыст. Къостайы загъдау, алы куыстӕн кад, алы куыстӕн рад. Быдырты ӕппӕты фыццаг ӕмбырд кӕнын райдайынц мӕймӕ булкъ. Фӕлӕ Ӕрыдоны районы зӕхкусджытӕ фыццагдӕр райдыдтой галы рӕсгӕ ӕмбырд кӕнын. Ацы зайӕгой йӕхимӕ уӕлдай буц митӕ домы. Йӕ зӕрдӕмӕ исты куы нӕ фӕцӕуа, уӕд ратдзӕн ӕвзӕр тыллӕг. Уый хорз зоны Кировы хъӕуккаг Гогаты Аслӕнбег. Галы рыскъӕфы куыст афӕдз йеддӕмӕ нӕма кӕны, фӕлӕ йӕ къухы бафтыди хорз тыллӕг ӕрӕмбырд кӕнын. Афтӕ архайӕм, цӕмӕй махӕн дӕр нӕхицӕн гыццыл исты пайда уа. Ӕмӕ ма дзы республикӕйӕн дӕр куыд пайда уа, цӕмӕй адӕмӕн дӕр куыст уа. Ӕмӕ йӕ уыцы хабӕрттыл архайӕм, ӕмӕ ацы аз ма нӕ зӕрды ис бакӕнын цывзы, судзаг цывзы, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны цывзы хорз цӕуы. Бӕлӕстӕ ныссагътам, 60 гектары нӕм ис бӕлӕстӕ, фӕткъуытӕ ӕмӕ в основном чылауи. Зӕхкусӕгӕн йӕ катай йӕ мӕт хуымтӕ ӕрдзы зианхӕссӕг тыхтӕй бахъахъхъӕнын. Аслӕнбег, йӕ куыд зонын, афтӕмӕй хъӕууонхӕдзарадон куыст чи кӕны, ахӕм лӕджы арӕх ӕрдзы тыхтӕ дӕр бахъыгдарынц. О, уый раст у. Йӕ цалдӕр бон нӕм уарди къӕвда. Мӕ мӕнӕ уӕхӕдӕг кӕсут уырыскъӕфӕн йӕ хабармӕ. Рӕгъӕд чи сси, уый доны атыдта. Ӕмӕ ахӕм та ничи нисы. Ихӕй тӕрсы Ӕлборты Гоча дӕр. Къостайы хъӕу зайын кӕны харбызтӕ ӕмӕ сӕ полиэтилены бын уый тыххӕй дары. Ӕз куыстам ӕртыккаг аз кӕнын, фӕлӕ вообще размӕ дӕр кодтон скуыстытӕ, фӕлӕ фалӕ кодтон скуыстытӕ Гуырдзыстоны. Фӕлӕ йын ардӕм ссыдтӕн, ам дӕр нӕ зыдтон, афтӕ зӕбӕх ам дӕр, ам, ам ноджы хуыздӕр лӕг Гуырдзыстоны корпус. Хъыг та ма чи дары, кусынмӕ рзаймӕ ауӕй кӕнын байдайӕм, ничи мӕ нӕ хъыг дары, мӕнӕ мӕн хъӕуы хизӕпты дӕр, ххуыс кӕнын алцӕмӕй дӕр. Если что, обращай ма помогают алцӕмӕй дӕр. Ӕлхӕнӕг мӕм бирӕ сӕвы, вен фарон, фарон дӕр федтат, алы бон дӕр мӕм фонджы хсӕз газель цыди, алы бон дӕр, мӕ бон тонын дӕр нал уыдис. Харбыз куы срӕгъӕд вӕййы, уӕд дзы ӕлхӕнӕгӕй къулбавӕрӕн нӕ вӕййы. Уӕлдайдӕр та ахсджиаг у, зынаргъ ын кӕй не сты, уый. Базар тӕрхтимӕ абаргӕйӕ Гочайы харбызтӕ сты цалдӕр сомы асламдӕр. Абон зӕхкусджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, сӕ уавӕртӕ кӕй фӕхуыздӕр уыдзысты, ууыл. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав йе рвылазон ныстуаны фӕсидт, цӕмӕй фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуа хъӕууон хӕдзарады рӕзтмӕ. Быдырты фыдӕбон чи кӕны, уыдонӕй иу у Красногоры цӕрӕг Гуыбаты Руслан. Зӕххы куыстыл йе рыгон бонтӕй фӕцалх ис. Халсартӕ нӕм ис 53 гектары. Фыццаг байтауӕм ранний картоф. Стӕй куы сисӕм, уӕд афӕдзмӕ ахсджиаг дӕн вӕййы дыууӕ урожай сисынмӕ, ой куыст фӕкӕнӕм ӕмӕ дзы дыккаг тыд бакӕнӕм къабуска, ногӕй картоф, цӕвзы, дыууӕ хуызы цӕвзыйы, баклажан, патиссон, житъри. Зӕххы куыст ӕнцон нӕу, фыдӕбон дзы бирӕ ис, сӕрдыгон зӕхкусӕг йӕ бонтӕ быдыры арвиты. Ацы кусджытӕ дзы фӕллой кӕнынц цыфӕнды рӕстӕджы дӕр. Хӕдзары диваныл хуыссын дӕр зонынц, фӕлӕ сӕ сӕ бинонтӕ дарын хъӕуы. Лет 12 уже я работаю. А что вы выращиваете? Выращиваем перец, капуста, болгарский, ну, всякое. Все, что... у вас работа? Ну, работа без тяжести не бывает. Во всех работах бывает тяжесть. Ну, так бы сказать, и не тяжело, и не легко. А у вас семья есть? Марат? Есть у меня семья. У меня жена. Дети? Детей пока нету. 4 года как женился, вот работаем и работаем. Ныртӕккӕ бирӕ хӕдзарадтӕ фаг нӕ кӕнынц тракторист-механизатортӕ. Фӕсивӕдӕй ацы куыст кӕнын никӕй фӕнды. Ӕмӕ зӕххы куыст чи кӕны, уыцы разамонджыты специалистты фӕагурынц иннӕ районты ӕмӕ ма раст республикӕты дӕр. Кӕд куысты мидӕг зындзинӕдтӕ бирӕ ис, уӕддӕр хъӕууон хӕдзарады кусӕг йӕ зӕрдӕ дары хорзырдӕм ивддзинӕдтыл. Уыдонӕй иу уыдзӕни нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Ирыстоны биоэтанолы куыст кӕнын кӕй райдайдзысты, уый. Мӕ зоны биоэтанол архайын, цӕмӕй нӕ заводтӕ скусой. Мӕ стӕ заводы нӕм кӕны лӕугӕ. Мӕ уыдон куы скусиккой, уӕд ын нӕ хорӕн дӕр, фермертӕн сӕ хорӕн тӕккӕ цы фӕкӕной, зын у, зын уавӕры сты ӕмӕ сӕ хор цы фӕкӕной, хатгай уый нӕ вӕййы, мӕн аргъ дӕр нӕ вӕййы. Мӕ уыдон куы скусой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ фарст дӕр уыдзӕни хорӕн, мӕн уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ аргъ дӕр хуыздӕр аргъ уыдзӕни мӕ фермертӕн ӕнцондӕр кусӕн уыдзӕни. Хъӕууонхӕдзарадон куыст чи кӕны, уыдонӕн паддзахадон ӕххуыс ахъаз у. Уый фӕрцы сӕ бон у сӕ хӕдзарӕдты архайд фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, адӕмӕн куысты бынӕттӕ раттын, стӕй республикӕйы цӕрджыты хи продукцийӕ ӕфсадын. Челдыты Зӕринӕ, Чочиты Ибрагим, Икъаты Игорь, Ирыстон ТВ. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕ Комӕй коммӕ ӕмӕ абон ныхас кӕнӕм Ӕрыдоны районыл. Кӕд уӕм исты фарстытӕ сӕвзӕра, уӕд табуафси ӕрбадзурут не студийы телефонмӕ, ӕмӕ уын сын дзуапп ратдзӕни нӕ уазӕг, Ӕрыдоны районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбег. Сталбег ныхас кодтам хъӕууон хӕдзарадыл, ныртӕккӕ куыд бакастыстӕм ӕрмӕгмӕ дӕр, раздӕр уыди консервон завод куыста Ӕрыдоны. Ӕмӕ нӕ зӕхкусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕнцондӕр уыди сӕ тыллӕг уырдӕм раттын ӕмӕ-иу сын уыди, кӕдӕм ӕй ауӕй кӕной, уый. Ныр дзы завод нал кусы, промышленнон куыстуӕттӕ дӕр афтӕ. Ир уыцы заводӕн фӕстӕмӕ сног кӕнӕн нал ӕви уыдон сӕнттӕ сты? Уыцы заводӕн сног кӕнӕн зынтӕ ис уый тыххӕй ӕмӕ йӕ рӕстӕджы агрокомбинат дон куы сарӕзтой, цалдӕр хӕдзарады куы баиу кодтой иумӕ, ӕмӕ уырдӕм куы бацыдис, уӕд стыр хӕсты бацыдысты, дынджыр кредиттӕ райстой паддзахадӕй, банктӕй, ӕмӕ куыстуатӕй куы ницы рауад, иртазы фӕкуыста, уӕд уыцы хӕсты ныхмӕ консервгӕнӕн заводы цехтӕ уыдон райстой ӕмӕ абон сӕ фылдӕр объекттӕ уӕйгонд ӕрцыдысты, кӕцытӕ бацыдысты хицӕн адӕймӕгты къухмӕ ӕмӕ дзы ӕндӕр куыстӕттӕ скодтой, чи дзы мӕнӕ скълӕдтӕ скодта, чи дзы ӕндӕр куыстытӕ кӕны. Ис дзы иу хай ма дзы баззадис уыдонӕн дӕр сӕ ӕфсӕйнаг чи иу дӕр ныллыгтӕ кодтой, иу дӕр аластой ӕмӕ уыцы хӕдзарадӕн, уыцы Куыстуатӕн скусын кӕнын зын у. Фӕлӕ нӕм уыдис ныхас нӕ фарон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Зелимхан фырт Вячеслав нын бабар кодта иумиагӕй хъӕууонхӕдзарадон министрадимӕ дӕр, цӕмӕй уыцы фарстайыл бакусӕм ӕмӕ районы бынат ссарӕм, кӕм ис скӕнӕн консервгӕнӕн цех, уый. Район йӕ фарста сыххӕст кодта, йӕ размӕ цы хӕсвӕрд ис, сыххӕст кодта, бынат ссардтам, кӕцы ис электрон тых бауадзӕн дӕр, кӕцы ис дон бауадзӕн дӕр, кӕцы ис газы хъуыддӕгтӕ скӕнӕн дӕр, алы, алы хъуыддӕгтӕй, цыдӕриддӕр коммуналон хъуыддӕгтӕ ис, уыдонӕй ӕххӕст у уыцы участок, уыцы бынат. Фӕлӕ инвестор ссарын, цӕмӕй дзы сараза, уый гыццыл зындӕр хъуыддаг у. Фӕлӕ иумиагӕй министрадимӕ архайдзыстӕм, тӕккӕ министр дӕр ног министр у, фӕццӕгӕн уыцы хъуыддаг зонгӕ дӕр нӕ кодта. Фӕлӕ мӕнӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕджы уыцы фарстамӕ фӕстӕмӕ раздӕхстӕм, сног кӕндзыстӕм, бацархайдзыстӕм, цӕмӕй уыцы инвестор ссарӕм ӕмӕ дзы исты куыстуат рауайа уымӕ. Уый тынг хорз уаид, ӕмӕ йын уӕд лӕггад кӕнид канд Ӕрыдоны районы нӕ, фӕлӕ иннӕ районтыл дӕр аххӕссид. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр афтӕ у, уый тыххӕй мӕ зӕхкусӕгӕн йӕ фыццаг хӕс у ӕрзайын кӕнын, йӕ дыккаг хӕс у та сӕ фӕкӕна йӕ продукци, йӕ уый у. Ӕмӕ уый мӕн базарты лӕууын ӕмӕ уынгты ралас-балас кӕнын йӕ продукци, уый бӕрц рӕстӕг ын никуы уыдзӕни, уый тыххӕй мӕ быдырон куысты уӕд лӕугӕ кӕнынц. Фӕлӕ куыстуат куы уа ӕмӕ куы зона мӕнӕ кӕдӕмдӕр ратдзӕн йӕ продукци ӕмӕ йын йӕ продукцийӕн аккаг аргъ скӕндзысты, уӕд зӕрдиагдӕр архайдзӕн, цы зӕгъын ӕй хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕм хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уа, уый тыххӕй. Фыццагӕм бафтаудзӕн Сталбег Рдӕбу мӕм цымыдисаг фӕкасти нӕ программӕйы агъоммӕ ныхас кодта ӕмӕ мын загъта, фарон дзы рзайын кодтой тынг хорз къабуска ӕмӕ йӕ кӕдӕм радтаиккой, кӕмӕй ауӕй кодтаиккой, уый нӕ уыди, ӕмӕ йӕ ӕмӕ къабуска фесӕфти, нӕ? Уыдис ахӕм хъуыддаг. Мӕнӕ ӕрдӕбон ӕрдыстой Гогаты Аслан, СПК къардиу, уӕллӕй ахӕм тыллӕг ӕм ӕрзадис ӕмӕ мӕнӕ равдисынмӕ бӕззыдис телевиденийы дӕр. Ахӕм суанг ма йӕм Кӕсӕг-Балхъарӕй дӕр цыдысты ӕмӕ дис кодтой, махмӕ, дам, куы нӕ зайы, мах, дам, сымах хуыздӕр кусӕм, уӕд, дам, сымахмӕ куыд ӕрзади ахӕм хорз тыллӕг, зӕгъгӕ. Кусын зонӕм, кусын зонынц, нӕ хӕдзарады кусджытӕ дӕр кусын зонынц, ӕрмӕстдӕр сӕм ӕххуысӕй фӕкӕсын сӕм хъӕуы. Зындзинӕдтӕ кӕм ӕййафынц, уым сӕ фарсмӕ балӕууын хъӕуы, ӕмӕ уӕд хъуыддаг фӕрӕздӕр уыдзӕнис. Стыр бузныг, Салбег, ам хъӕууон хӕдзарады темӕимӕ ахицӕн кодтам, ныр та рахиздзыстӕм иннӕ темӕмӕ. Уал уый агъоммӕ бакӕсӕм нӕ иннӕ видеоӕрмӕгмӕ. Табуафси кӕсӕм экрантӕм. Тых ӕнӕниздзинады ис. Ӕнӕниздзинады бындур та спорты ис. Уымӕ гӕсгӕ нӕм цас фылдӕр спортивон фӕзтӕ уа, уыйас хуыздӕр. Афтӕ хъуыды кӕнынц республикӕйы разамынд дӕр. Ӕмӕ Ирыстоны алы районы ӕмӕ уыимӕ алы хъӕуы дӕр куыст цӕудзӕн спортивон фӕзтӕ ӕмӕ комплекстӕ саразыныл. Иу ахӕм спортивон фӕзы арӕзтад райдыдта Красногоры. Бюджетӕй йыл хардзгонд ӕрцӕудзӕн 5 милуан сомы бӕрц. Куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдӕй раздӕр. Арӕзтадон компанийы разамонӕг Садзаты Ӕхсар куыд зӕгъы, афтӕмӕй спортивон фӕз пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сцӕттӕ уаид августы, фӕлӕ йӕ байгом кӕндзысты июны. Уый у бирӕ архайдон площадкӕ гыццыл сывӕллӕттӕн, стӕй стылдӕр хъомыладон 14 16 азы кӕуыл цӕуы. Мӕсты дыууӕ площадкӕйы дӕр хицӕнтӕй. Ӕркъаддӕр сывӕллӕттӕ чи сты, уыдонӕн ис тренажертӕ, стӕй спортивон комплекстӕ. Адонӕн та ис, хистӕртӕн ис дыууӕ баскетболы площадкӕйы, стӕй иу мини-футболы площадкӕ. Красногоры культурӕйы хӕдзар 30 азы бӕрц цалцӕггонд нӕ уыди. Хъӕуы администраци амалхъом адӕймӕгты ӕххуысӕй бацархайдта клубы хъармгӕнӕнтӕ баивын ӕмӕ бӕстыхай йӕ саив кӕнын. Ныртӕккӕ дзы сывӕллӕттӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕн кусынц цалдӕр сфӕлдыстадон къорды. Нӕ сывӕллӕттӕ кафджытӕн чи рбацӕуы, уыдон, уыдон фӕкафынц ӕмӕ ма ермӕ ракӕсут. Нӕхӕдӕг нӕхи бон куыд уыди, афтӕмӕй дзы сӕвӕрдтам кӕсӕнтӕ. Фӕлӕ кӕсӕнӕн йӕ бон ахауын дӕр у, сывӕллонӕй бакъӕрцц кӕндзӕни ӕмӕ сывӕллон исты фыдбылыз ӕрцӕудзӕни. Уый тыххӕй йе ркӕдгӕнӕнмӕ амал ис, уӕд нын куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы уаид, уӕд бӕргӕ хуыздӕр уаид. Нӕхӕдӕг та йер нӕхи бон цы у, уыдон кӕндзыстӕм. Фӕлӕ бирӕ фарстатӕ ис нӕхи бон скӕнын кӕдон нӕу, уыдон. Къостайы хъӕуы ис 435 хӕдзары. Хъӕу кӕд стыр нӕу, уӕддӕр ӕй нӕй чысыл схонӕн дӕр, ӕмӕ дзы лыггӕнинаг фарстатӕ ахӕй дӕр сывзӕры. Ис нӕм иу ахӕм лыггӕнинаг фарста. Нӕ доны хӕтӕлтӕ зӕронд сты, где-то с 70-го года ивд не рцыдысты. Арӕх хонынц предприятие Арис, водоканал кӕцы хонынц, уый уайтагъддӕр саразы, куыд сӕм ну, сӕ бон куыд у, афтӕ тагъд саразы. Фӕлӕ ивинаг сты. Къостайыхъӕуы фӕсивӕд дӕр тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног спортивон залмӕ. Республикӕйы хицауад сын зӕрдӕ бавӕрдта йӕ сӕрызынӕй. Уымӕй размӕ та дзы арӕзт ӕрцыд ног культурӕйы галуан. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕм зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ӕмӕ сын ныр ис алыхуызон аивадон къордты архайыны фадат. Ӕрыдоны районы фӕндӕгты уавӕрмӕ зӕрдӕ не хсайы. Уӕвгӕ хъуыддаг афтӕ алы ран дӕр нӕу. Нартыхъӕуы фӕндӕгтӕ суанг сӕйраг фӕндаджы хайы онг сты дзыхъхъытӕ ӕмӕ къахыртӕ. Иу ӕмӕ дзы дыууӕ машинӕйы бынтӕ не рхоста. Уӕдӕ къӕвдабон та ацы фӕндагыл цӕуын уӕлдай тӕссаг у. Дон фӕсайы ӕмӕ къах фатхъулы онг цъымарайы аныгъуылы. Нартыхъӕуккӕгтӕн зӕрдӕ бавӕрдтой, фарста лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Хъӕуккаг адӕймагмӕ бирӕ домӕнтӕ нӕ вӕййы. Дон, рухс, кусӕны фадат, хорз фӕндӕгтӕ. Уыдон куы уой, уӕд ӕй ӕндӕр бынӕттӕм ацӕуын никуы бафӕнддзӕн. Стӕй йӕ горӕтаг цард никуы схӕлӕг кӕндзӕн. Челдыты Зӕринӕ, Чочиты Ибрагим, Икъати Игорь, Ирыстон ТВ. Бакастыстӕм ацы ӕрмӕгмӕ риссаг фарстатӕ хъӕуы цӕрджытӕм Ӕрыдоны районы. Фӕлӕ сӕ ӕппӕты тынгдӕр цы тыхсын кӕны, ӕппӕты тынгдӕр сӕ цы тыхсын кӕны, уый у дондзӕуӕнты фарста. Нӕ? Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Хъӕдгӕрон уыцы фарста ӕрдӕгмӕ лыггонд ӕрцыди, бацӕттӕ кодтат проект, нӕ? Кӕд дзы райдайдзысты аразын дондзӕуӕн хызтӕ? Хъӕдгӕроны, ӕрмӕст Хъӕдгӕрон нӕ, фӕлӕ се ппӕт хъӕуты дӕр мӕнӕ куыд федтам, афтӕмӕй уыцы фарста тынг ахсджиаг у. Уыцы дондзӕуӕнтӕ иуылдӕр арӕзт уыдысты ссӕдзӕм ӕнусы фӕндзайӕм ӕхсайӕм азты ӕмӕ сӕ рӕстӕг фӕци, гӕххӕттӕй тӕнӕгдӕр систы, ахӕм уавӕр сты ӕмӕ алы бон дӕр сӕ хъӕуы ӕмпъузын, алы бон дӕр сыл хъӕуы кусын. Ӕмӕ уавӕр бынтон ӕвзӕр у Хъӕдгӕроны, стӕй Нарты хъӕу дӕр. Фӕлӕ нӕ районы сӕргълӕууӕг Тотрайы фырт айразмӕ ӕмбырды се ппӕт хъӕухицӕуттӕн дӕр бабар кодта, цӕмӕй проекттӕ скӕной, уыцы проекттӕ цӕттӕ уой ӕмӕ нын гӕнӕн цы программӕмӕ фӕ, гӕнӕн цы хъуыддагыл, уыцы хъуыддагыл цы программӕ гӕсгӕ бацархайӕм, Йом сӕ цӕмӕй спайда кӕнӕм, уыцы фӕрӕзтӕ исты федералон хцайы райсӕм. Республикӕ ӕмӕ районӕн уыйбӕрц гӕнӕнтӕ нӕй абоны бон, цӕмӕй се ппӕт фарстатӕ дӕр алыг кӕнӕм дондзонты хъуыддаджы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъуыддаг ӕрмӕстдӕр сыххӕст кӕнӕн ис федералон ӕххуысӕй. Хъӕдгӕроны дондзӕуӕнтӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕджы, хӕстӕгдӕр дыууӕ азы конд ӕрцӕудзысты. Уыдон уыдзысты иууылдӕр сӕ хызтӕ чи сты, хъӕуы мидӕг цы хызтӕй, дондзон хызтӕ, уыдон иууылдӕр ивд ӕрцӕудзысты ногӕй. Ӕмӕ мӕнӕ Эрми Чурины куыд скодта, мӕнӕ дыууӕ азы размӕ, афтӕ уым иууылдӕр уыдзысты ног хызтӕ. Мичуринӕй хуыздӕр тӕккӕ нӕ районы доны хъуыддаг никуы у. Уый тыххӕй мӕ иууылдӕр уыцы хызтӕ ивд ӕрцыдысты ӕмӕ тӕккӕ уыдон куыд зӕгъын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз уавӕры сты. Иннӕ фарста, фӕндӕгты фарста. Мӕнӕ Нартыхъӕуы федтам, цы нахуыр фӕндӕгтӕ дзы уый, ӕмӕ загътой, цӕрджытӕ зӕгъынц, зӕрдӕ нын бавӕрдтой, фӕлӕ кӕд райдайдзысты уым та куыстытӕ? Иу дыууӕ-ӕртӕ къуырийы размӕ мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн, зылдтӕн хъӕутыл, стӕй Тотрайы фырт йӕхӕдӕг дӕр гӕнӕн ын куыд вӕййы, афтӕмӕй фембӕлдтытӕ аразы алы хъӕуы агитацион къордтимӕ. Ӕмӕ айразмӕ куы сымбӕлдыстӕм, Тотрайы фырт йӕхӕдӕг не зондзынӕн, фӕлӕ ӕз сымбӕлдтӕн, ныхас цыди иууыл ницы нӕ хъӕуы, тынгдӕр Ёсыртӕ хъӕуӕн сӕ фӕндаг цӕмӕй срӕвдз ӕмӕ сцалцӕг кӕной, уый Фыййаджы был Рассветы ӕмӕ Нарты хъӕуы фӕндаг. Ӕмӕ нӕм уыцы фӕндӕгты хъуыддаджы цы специалист кусы, уымӕн баргонд у, мӕнӕ Хуыцауы фӕрӕзтӕ нӕм ис, ӕмӕ хъуамӕ ссара ахӕм куыстуат, кӕцы бакусдзӕнис уыцы хъуыддаг, уыцы куысттӕ бакӕныныл. Иууыл мӕ архайӕм, хӕстӕгдӕр рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, мӕ кусын байдайдзыстӕм сӕ саразыныл. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг уый цас вӕййы? Иу мӕймӕ ввахс. Ер ма иннӕ фарста нӕ районы хъӕуты сыгъдӕгдзинад. Уымӕ стыр ӕргом здӕхт цӕуы районы хицауадӕй, уый зонӕм. Фӕлӕ дзы уӕддӕр ныртӕккӕ ӕппӕты ӕвзӕрдӕр уавӕр кӕцы хъӕуы ис? Стӕй ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕцы хъӕуты бафтыди? Ныртӕккӕ куы зӕгъӕм, уавӕр ӕппӕты хъӕуты дӕр хорз, уӕддӕр раст нӕ уыдзыстӕм. Стӕй афтӕ куы зӕгъӕм, ницы бакуыстой, иууылдӕр не сразы уыдзынӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ рагуалдзӕджы куыд уыдис, цы уавӕр уыдысты, уый ныртӕккӕ куы абарӕм, уӕд зынгӕ хуыздӕр у сӕ хъуыддаг. Бирӕ зымӕджы дӕргъы бирӕ брондӕттӕ сарӕзтой, кӕцытӕ доны былтӕм ластой, кӕцытӕ хъӕуы кӕрӕтты калдтой. Ӕмӕ уалдзӕджы куы рацыдыстӕм, куы ркастыстӕм, уӕд загътам, ай цы хабар у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ хъӕухицӕуттӕ дӕр рӕвдз февнӕлдтой, стӕй мӕнӕ нӕм ис муниципалон контроль, стӕй нӕм ис административный къамис, кӕцытӕ зилынц ӕмӕ уыцы фарстатыл тынг архайынц. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уавӕр фӕхуыздӕр и. Пӕт хуыздӕр нӕм ӕртӕккӕ Красногоры, сыгъдӕгдзинадӕй уый зонут, йӕхӕдӕг Басийы фырт хъӕухицау чи уый дзӕбӕх архайы, тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст кӕны. Ӕмӕ республикӕйы хъӕуты хсӕн раззагдӕртимӕ нымад кӕуы, ӕвӕццӕгӕн, фехъуыстат. Йӕ мӕнӕ цауддӕр уызӕг афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мӕнӕ Къостайы хъӕуырдыгӕй йом Терчы был, йом нӕм стыр брондон сарӕзтой, мӕ нӕм ӕрдзон министрад дӕр гыцъыл нӕ ных бакъуырдтой, цы кусут, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыдон бацархайдтам мӕнӕ Гиойы фырт хъӕухицау рӕвдз февнӕлдта ӕмӕ аиуварс кодтам уыцы хъуагдзинӕдтӕ. Сталбег, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, бирӕ дӕр нал и, фӕлӕ ахӕм фарста ма мӕ фӕндид раттын. Уымӕй размӕ Тотраты Владислав дзырдта, зӕгъгӕ, Ӕрыдоны районы фӕсивӕдӕн цавӕрдӕр бынӕттӕ скӕны тыххӕй мӕн ӕрдӕбон федтам спортивон комплекстӕ аразынц, культурӕйы хӕдзӕрттыл куыст цӕуы. Йе культурӕйы хӕдзӕрттыл ма клубтӕ саразыны ӕппӕт районыл дӕр уый риссаг фарста ӕрмӕстдӕр Къостайы хъӕуы ис ног клуб, уый зонӕм. Фӕлӕ иннӕтыл куыст цӕудзӕн, афтӕ нын загътой. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, фӕсивӕды хъуыддагыл нӕ, ома, дам, районы хъуамӕ уа бизнес-инкубатор. Уым фӕсивӕд уырдӕм хӕсдзысты сӕ проекттӕ, цы хъуыдытӕ сӕм и, уый. Куыстыл цӕуы ныртӕккӕ уыцы хъуыддагыл? Уыцы куыстыл, уыцы хъуыддагыл куыст цӕуы куыддӕр лӕуди Тотрайы фӕстиуӕг ӕмӕ уый тыххӕй ма йе ргом йӕ цӕрӕнбонты дӕр ӕрыгон ӕрмӕ скъолайы дӕр куыста, ахуырады министрад дӕр бирӕ азты фӕкуыста ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕдимӕ кӕддӕриддӕр йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йӕ куыст баст уыдысты. Мӕ куыддӕр бацыдис районы куыстуаты хицау ӕрлӕууыдис, йӕ уӕд лӕмбынӕг ӕркастис хъуыддӕгтӕ ӕмӕ загъта, ацы фӕсивӕдӕн исты план хъӕуы ӕмӕ мӕнӕ нӕм ис муниципалон услуги, зӕгъгӕ, ахӕм кусӕндон. Ис дзы дынджыр дыууӕ уаты, дзӕбӕх кӕм ӕрбадӕн ис, ахӕмтӕ. Фӕлӕ цалцӕггӕнинаг сты. Мӕ ахӕм уынаффӕ рахаста уыцы уаттӕ ӕрыгон деттӕ чи сты, парламенты сӕрдар чи, уыргӕтты парламенты сӕрдар Хъараты Алан, йомӕ фӕдзырдта ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы: Ацӕут мӕ йой сцалцӕг кӕнут, мах дӕр уын фӕкӕсдзыстӕм, цӕмӕй нӕ бон уа, мӕ йон бизнес-инкубатор саразут, цӕмӕй лӕппутӕн, чызджытӕн уа сӕ хъуыдытӕ, сӕ бизнесы фарстатӕ, сӕ проекттӕ цӕуыл кусынц, цӕуыл сӕ зӕрдӕ ргъӕвдзысты, уыцы хъуыддӕгты уым кӕрӕдзимӕ ныхас кӕной мӕ сӕ бӕттой, ма аразой, мӕ райсом бонмӕ цӕмӕй сӕхи цӕттӕ кӕной уыцы фарстайыл. Мӕ уыцы куыст бакӕндзыстӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддаг хорз уыдзӕн йӕ кӕрон. Салбег, стыр бузныг Ӕрыдоны районы фӕсивӕд хъӕппӕрисджын кӕй сты, уый ныртӕккӕ мах фендзыстӕм нӕ видеоӕрмӕгӕй дӕр. Фӕлӕ уал нӕ телевизормӕ кӕстын зӕгъынмӕ хъавын, нӕ ныхасы кӕрон кӕронмӕ рхӕццӕ, нӕ ныхас кӕронмӕ рхӕццӕ ӕмӕ видеоӕрмӕгмӕ бакӕсыны размӕ ма зӕгъдзӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбег. Сталбег, дӕуӕн стыр бузныг, мах та кӕсӕм нӕ видеоӕрмӕгмӕ Ӕрыдоны районы хъӕппӕрисджын фӕсивӕды тыххӕй. Кортиаты Руслан у проектон скъолайы разамонӕг. Алы къуыри дӕр чызджытӕн ӕмӕ лӕппутӕн ахуыртӕ саразы Ӕрыдоны цыппӕрӕм скъолайы. Сӕ нысан у фӕсивӕдӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын, хи проекттӕ аразынӕй ӕмӕ сыл кусынӕй. Чи зоны ӕмӕ ацы ӕрыгӕттӕй искӕй куыст Ирыстонӕн фидӕны пайда ӕрхӕсса. Скъолайы куыст хорз куы ацӕуа, уӕд ӕм цӕудзысты канд Ӕрыдоны нӕ, фӕлӕ ма сыхаг районты сывӕллӕттӕ дӕр. Ахӕм хъуыды ӕрцыдис, цӕй тыххӕй скӕнӕм проектон скъола ӕмӕ бацархайӕм ӕмӕ сӕ сахуыр кӕнӕм проекттӕ фыссынмӕ. Районы мидӕг дӕр ис бирӕ тыхстдзинӕдтӕ ӕмӕ проекты руаджы мах феххуыс кӕндзыстӕм цӕй тыххӕй уыцы проекты руаджы дзӕбӕхӕй бантысы уыцы проект ӕмӕ район дӕр гыццыл фенцондӕр уа. Йӕхи фыццаг проект Руслан бахъахъхъӕдта 2013 азы ӕмӕ баст уыди зӕйты ныхмӕ кусӕнгарз саразынимӕ. Уымӕй фондз азы рацыд ӕмӕ бацӕттӕ кодта йӕ иннӕ проект дӕр. Аласта йӕ Машукмӕ. Йе рхъуыдыгонд программӕмӕ гӕсгӕ Ӕрыдоны фӕзындзӕн фӕскомцӕдисонты парк. Русланы куыст ӕнтыстджын рауад ӕмӕ райста грант. Парк кӕм уыдзӕн, уырдыгӕй чысыл рӕстӕджы фӕстӕ райхъуысдзӕн кусӕнгӕрзты гыбар-гыбур. Йӕ мидис у ахӕм, цыппар дихы йӕ акодтам. Уыдзӕнис дзы сывӕллӕтты зонӕ, сывӕллӕттӕн хъазӕн бынат. Дыккаг дих уыдзӕнис адӕмӕн культурон улӕфт цӕй тыххӕй кӕной, уый тыххӕй сценӕ дзы уыдзӕнис. Ӕртыккаг дих у мӕнӕ спортивон зонӕ кӕй хонӕм, ахӕм сывӕллӕттӕ хъазын дӕр уыдзӕнис, волейболӕй тренировкӕтӕ кӕнӕн. Цыппӕрӕймаг дихӕй акодтам ныхас, зӕгъгӕ, хистӕртӕн сӕ тыххӕй сӕ бон уа ӕрӕмбырд кӕнын, уынаффӕ рахӕссын. Сывӕллӕттӕ йӕхи ӕвзӕр исчи куы дара, уӕд бауайдзӕфтӕ йын кӕнын уый тыххӕй конд у. Астӕу ныхасы хуызӕн у, астӕуӕй та скодтам фонтан. Фӕсивӕдон парламенты уӕнгты тынг фӕнды, цӕмӕй горӕт райрӕза экономикон ӕмӕ социалон ӕгъдауӕй. Тагъд рӕстӕг хъуамӕ Минфины хцайы фӕрӕзтӕ нӕм ӕрбацӕуой. Уже архайдзыстӕм, кӕстӕр фӕсивӕд ӕрбалӕудзысты ӕмӕ иумӕйагӕй ацы Комсомольский паркы проект кӕронмӕ фӕуын хъӕуы. Русланӕн йӕ проекты хъуыды у бирӕ арфдӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы бафӕллой кӕндзысты районы ӕрыгӕттӕ. Уыдон сӕхи къухтӕй ныссадздзысты зайӕгойтӕ, сараздзысты бырутӕ, саив кӕндзысты парчы бӕстыхай. Русланы хъуыдымӕ гӕсгӕ, афтӕмӕй адӕмы схъомыл кӕнӕн ис алфамбылӕйттӕ хъахъхъӕныны ӕмӕ сыл узӕлыны ӕнкъарӕнтӕ. Челдыты Зӕринӕ, Чочиты Ибрагим, Икъаты Игорь, Ирыстон ТВ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕ Комӕй коммӕ. Мӕ бон мах ныхас кӕнӕм Ӕрыдоны районыл. Ӕрыдоны адӕмон театрӕн дыккаг цард раттын. Ахӕм хӕс йӕ размӕ сӕвӕрдта районы разамынд. Уыцы хъуыддаг къухы ӕфты ӕви нӕ, уый ныртӕккӕ раиртасдзыстӕм. Абон не студимӕ суазӕг кодтой театры кусджытӕ, республикӕйы адӕмон артисткӕ, театры аивадон разамонӕг Малхъарты Зӕлинӕ ӕмӕ театры архайджытӕ Гуацъаты Еленӕ, стӕй Цомайты Алыксандр. Уӕ изӕр хорз! Ӕрыдоны адӕмон театр сӕвзӕрди ивгъуыд ӕнусы ӕртынӕм азты, нӕ? Ӕмӕ нӕ уый Ирахӕм адӕмон театртӕ алы районы дӕр и, фӕлӕ дзы Ӕрыдоны районы театр куыд айхъуысти, ахӕмтӕ бирӕ нӕй. Уый цымӕ цӕимӕ баст у, куыд уӕм кӕсы? Мӕ гӕсгӕ мӕнӕ нӕ хистӕр зӕгъдзӕни. Азаду, Елена. Культурӕ бирӕ кӕй уарзынц, уый тыххӕй. Тӕбӕхсӕуты Бало ӕрыгон лӕппу куы уыди, Еуӕд сыхы лӕппутӕ ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ рахастой цыдӕр простинятеттӕ ӕмӕ сӕ уым забортыл афтӕ байтыдтой ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр радта ныхӕстӕ ӕмӕ дзы алчидӕр кодта йӕ куыст. Ӕмӕ дзы афтӕмӕй рауади драмон къорд. Фӕстӕ азты рӕстӕг цыди, цыди, цыди ӕмӕ дзы Мӕнӕ кӕстӕртӕ рӕзыдысты ӕмӕ дзы алкӕмӕ дӕр уыди разӕнгарддзинад, цӕмӕй театры кусой. Елена, ма мӕнӕ афтӕ нӕ зӕгъыс, уырыс кӕттӕгтӕ-иу байтыдтой, уыдӕттӕн ӕвдисӕн ды дӕхӕдӕг уыдтӕ? Ӕз ӕвдисӕн нӕ уыдтӕн, фӕлӕ нӕ сыхӕгты лӕппутӕ мӕнӕ хистӕр чи уыди, уыдон сӕ дзырдтой. Ӕмӕ уӕд Бало ӕрӕмбырд кодта фӕсивӕды ӕмӕ уым иумӕ ӕвдыстой драмкъордтытӕ. Цӕугӕ дӕр дам-иу хъӕутӕм акодтой, куыд ӕй фехъуыстон, афтӕмӕй. Уый фӕстӕ рӕстӕг ивта йӕхи ӕмӕ ӕз бацыдтӕн ӕхсай фарсты мӕзы театрмӕ. Ӕмӕ дзы нын уыди режиссер Беккуызарты Уарзеты рухсаг уӕд кӕм и уым. Сӕвӕрдта Пашайы фӕндон ӕмӕ Пашайы фӕндонимӕ ӕрӕмбырд кодта тынг аив, тынг курдиатджын фӕсивӕды ӕмӕ ацыдыстӕм Мӕскуымӕ ӕвдай ӕртыккӕгӕм азы. Сомныл тынг диссаг фӕцин кодтой Мхаты театры артисттӕ. Уыдон уыдысты куыд зӕгъынц. Куыд фысымтӕ афтӕ. Куыд фысымтӕ ма тынг цин кодтой. Ныр иронау уыди спектакль, нӕ? Иронау Пашайы фӕндон тынг ӕмӕ загътой, ацы театры цӕуыннӕ систам киномӕ. Диссаджы декораци, диссаджы тулдз бӕлас. Уырдыгӕй ссыдыстӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ куыст кодтам. Уый фӕстӕ сӕвӕрдтам дыууӕ хойы, кӕцыйы Тӕбӕхсӕуты Бало хъазыди немӕ. Ӕмӕ дын нын афтӕ ох, чызджытӕ ӕрдӕм ахӕм мӕ зӕрдӕ тӕпп-тӕпп кӕны. Зын цы кодтай, зӕгъгӕ, мӕ сыхаг уыди. Ӕмӕ дам ӕртӕрсгӕ кӕн сымахимӕ дам куыд хъазон. Ме мбахудтыстӕм уанцон нӕ дӕ бало куыд уый. Ахӕм хабӕрттӕ. Уый фӕстӕ уарзетӕй мӕ бирӕ фӕкуыстам. Уый фӕстӕ нын бирӕ режиссертӕ уыди: Галазты Земфирӕ, Мерденты Юри, Мерденты Марат, бирӕ сты сӕ Михал, Гайты Михал. Йӕ фӕстӕ нын нӕ театр гыццыл фӕкъуылымпи, мӕнӕ цард куы фӕкуыддӕртӕ, ӕндӕр хуызы, уӕд нӕм Мурат ӕрцыди мӕ нӕ сӕвӕрдта ӕрӕмбырд нӕ кодта тынг хорз аив кӕстӕртӕ, тынг хорз фӕсивӕд, ӕмӕ йӕхӕдӕг кӕй ныффыста сӕйраг хӕс, йӕ уый равдыстам. Ӕмӕ нӕ арвыстой Ростовмӕ. Ростовы дӕр уыдыстӕм смотры. Йӕ та иу цасдӕр рӕстӕг раздӕр уӕд нӕ арвыстой Екатеринбургмӕ. Ӕмӕ дзы уыдис бирӕ хъӕутӕй, бирӕ горӕттӕй. Испанийӕ дӕр дзы уыдысты. Бӕстӕтӕй дӕр, бӕстӕтӕй. Алы бӕстӕтӕй. Ӕмӕ нын уым радтой фыццаг бынат. Иудзырдӕй, театрӕн йӕ истори у тынг хъӕздыг, нӕ? Тынг хъӕздыг. Елена, фӕлӕ нӕ уый, бахатыр Залина, театр къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр баййӕфта, нӕ? Ды йӕм ӕрбацыдтӕ кусынмӕ хӕрзӕрӕджы. Хӕрзӕрӕджы. Цавӕр уавӕр уыди уӕд? Ӕвзӕр уавӕры нӕ уыди. Дыууӕ азы размӕ уыди уыцы хъуыддаг? Нӕ, нӕ, ӕз мӕнӕ ног азӕй ӕрбацыдтӕн, цалдӕр мӕй, фондз мӕйы дӕр куы кусын нырма. Ӕмӕ ӕз ног адӕймаг дӕн ацы коллективы, фӕлӕ ӕвзӕр уавӕры нӕ уыдис. Ӕвзӕр уавӕры та цӕмӕ уыдис, ӕрыгӕттӕ дзы нӕ уыди. Сӕ хистӕр, мӕнӕ сӕм ӕрбакӕс, диссаджы курдиатджын, стӕй сӕ хистӕр фӕлтӕр, ӕз дӕр ма сӕ афӕрсын иу хатт мӕнӕ Алик арӕх афӕрсын, иронау та уый куыд уыдзӕн, зӕгъгӕ. Стӕй мӕнӕ Алик йӕхӕдӕг дӕр фыссы миниатюрӕтӕ дӕр ӕмӕ иу хатт концертты дӕр йӕ миниатюрӕтӕ февдисы. Куы рбацыдтӕн, уӕд мӕ зӕрды уыдис, уӕд Къолайӕн мӕн ацы аз юбилейон аз у, ӕмӕ зӕгъын, Зӕли чындзытӕ сывӕрон, это Къолайы пьесӕ у. Мӕ райдыдтам вӕрын дыууӕмӕй фӕкуыстам, мӕнӕ мын ай Зӕли хъазыдис, Ленӕ, Тӕтӕритӕ, Алик, ӕмӕ тынг дзӕбӕхӕй райдтам, фӕлӕ нын фӕсивӕд нӕ фаг кодта. Мӕ гыццыл фӕкъуылымпы стӕм, стӕй йӕ уӕд ирон театры ӕвӕрын райдыдтой, ӕмӕ дзы мӕхӕдӕг хъазын райдыдтон, ӕмӕ та уым дӕр гыццыл фӕкъуылымпы стӕм. Уӕд нӕм уӕд Ӕрыдоны колледжӕй ӕрбацыдис замманай диссаджы фӕсивӕд, ӕмӕ зӕгъӕм, фӕсивӕд цӕмӕй кусой, уӕд фӕивтон нӕ пьесӕ ӕмӕ райдыдтон ӕвӕрын Кочысаты Исахъы пьесӕ «Ӕз ус нӕ курын», ӕмӕ фӕсивӕдӕн се ппӕтӕн дӕр дзы ис диссаджы сурӕттӕ, тынг зӕрдиагӕй архайынц. Сӕхӕдӕг барвӕндонӕй ӕрбацыдысты? Сӕхӕдӕг, о, мӕ тынг сӕ фӕнды кусын, уарзынц театр ӕмӕ ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы спектакль бацӕттӕ кӕндзыстӕм мӕнӕ ног сезоны. Мы афтӕ кусдзыстӕм. Заманай хорз пълантӕ уым и. Нӕ уый сымах стут алы хъӕутӕй, район алы хъӕутӕй, нӕ? Ером цӕуынц кӕцы хъӕуты? Сывӕллӕттӕ сты иутӕ Кировӕй, иннӕтӕ Къостайы хъӕуӕй, мӕн Алик йӕхӕдӕг Красногорӕй. Ӕз Дидисӕй фӕмӕлын зӕгъын, афтӕ хъӕутӕй, афтӕ уарз театр. Хъӕуккаг адӕймагӕн йӕ хӕдзары дӕр бирӕ куыстытӕ вӕйны, фӕлӕ сымах ныууадзут уыцы куыстыты дӕр ӕмӕ ссӕут репетицитӕм. Цы уӕ разӕнгард кӕны, Алик? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ театр куы нӕ уарзиккам, уӕд нын рӕстӕг дӕр нӕ ариккам, цӕмӕй театрмӕ цӕуынмӕ цы архайӕм, уый тыххӕй. Ӕнӕкӕрон уарзтӕй уарзӕм театр ӕмӕ уыцы курдиатимӕ ӕрбацӕуӕм ӕмӕ архайӕм. Мауайыр кӕдӕй цӕут, нӕ? Уӕдӕй нырмӕ исты аивта уӕ миддунейы, уӕ хӕсдзинады цардмӕ? Куыд дӕм кӕсы? Куыннӕ ма, адӕймаг цас фылдӕр кусы, уыйбӕрц фылдӕр фӕлтӕрддзинад исы. Ӕмӕ уӕндондӕрӕй цӕуынц сценӕмӕ, адӕмы размӕ. Ролтӕ ӕнцондӕрӕй архайӕм уже, нӕ къухы ӕнцондӕрӕй ӕфтынц. Кӕстӕртӕн дӕр цы зонд амонӕм, цы нӕхӕдӕг цӕуыл ахуыр кӕнӕм, уыдонӕн дӕр амонӕм фӕзилӕнтӕ. Ну, режиссерӕй уӕлдай ма нӕ кӕрӕдзи мидӕг дӕр ныхас фӕкӕнӕм ӕмӕ сын фӕамонӕм мах уыдон. Ер уӕ репертуары фылдӕр цавӕр спектакльтӕй, цӕй тыххӕй дзы цӕуы ныхас? Хъӕуы фылдӕр комедитӕ уарзынц ӕмӕ фыццаджыдӕр мӕнӕ комедийыл архайӕм, уый дӕр нын комеди хъуамӕ уыдаид. Хъӕуы комедитӕ фылдӕр нӕ уарзынц ӕмӕ Ну, мӕнӕ Мурат ӕгъдӕг кӕй ныффыста, уый хӕстон тематикӕ уыди мӕ уыди, йӕ темӕ дӕр уыди Ӕрдоны куыд уыдысты, хӕсты рӕстӕджы куыд уыди, уый. Мӕ адӕмы зӕрдӕм тынг бацыди, бирӕ сурӕттӕ дзы базыдтой, чи конкретно цы адӕмтӕ Ома историон цӕсгӕмттӕ дзы уыди, нӕ? О, ахӕмтӕ дзы уыдис. Уӕдӕ ма сывӕрдтам, махӕй схуыдтам ӕртӕ чындзӕхсӕвы. Уый дӕр сывӕрдтам кӕйдӕр саргъыл Хӕмыцаты сӕрӕй фыст. Сывӕрдтам уӕлмӕрдгӕс, нӕ фехъуыстон ма зӕгъ. Ма адӕмы зӕрдӕмӕ тынг цыдысты, зӕрдиагӕй цыдысты. Кӕд та уыдзӕни, зӕгъгӕ, нӕ фарстой, ногӕй ма ӕвдисдзысты, зӕгъгӕ. Хъӕутӕм дӕр аластам, уыдыстӕм Къоста Кировы хъӕуы, Хъӕдгӕроны, Елхотмӕ ластам. Ныр дӕр фӕцӕут хъӕутӕм? Раст куы зӕгъӕм, нӕ адӕм тынг нал цӕуынц тынг. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ миддуне аивта цы у, нӕ цӕуынц. Мӕ уыцы низ мӕнӕ ам Горӕты театры дӕр афтӕ у. Фӕлӕ чи рбацӕуы, уыдон фӕсмойнаг нӕ фӕсмойнаг нӕ вӕййынц, сӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕфт нӕ ацӕуынц. Мӕ сау нал цӕуынц, царды хабӕрттимӕ баст у. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн афтӕ. Йе афтӕ зӕгъут, ӕмӕ сӕйрагдӕр у фӕсивӕдон куыд ӕмбырд кӕна, уый тыххӕй нӕ. Зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн фӕсивӕдӕн мызд куы нӕ уа, уӕд кӕд бынтон разӕнгардӕй нӕ цӕуынц, ӕви куыд у хъуыддаг рӕдийын? Уыдис нӕм ахӕм ӕрба цалдӕр ӕрыгоны нӕм ӕрбацыдис ӕмӕ нын мызд нӕм фиддзыстут, зӕгъгӕ, ӕмӕ зӕгъын, кӕцӕй фиддзыстут? Театр кӕд уарзыс, уӕд кӕд кӕд дӕм курдиат и, уӕд ӕркастыстӕм ӕмӕ дам мызд кӕд нӕ уа, уӕд нӕ хъазӕм, зӕгъгӕ, мӕн цалдӕрӕй афтӕмӕй ацыдысты. Ахӕм хабар дӕр нӕм уыди. Фӕлӕ мӕнӕ зӕрдиагӕй чи цӕуы ӕмӕ театр чи уарзы, курдиатджын фӕсивӕд, уыдон баззадысты ӕмӕ уыдонимӕ кусӕм, кусдзыстӕм, ӕвдисдзыстӕм. Ныртӕккӕ цы спектакль сӕвӕрдзыстут? Ӕз ус нӕ курын. Ӕз ус нӕ курын. Бирӕ сурӕттӕ дзы ис ӕрыгӕттӕн, бирӕ сурӕттӕ сын ис. Кӕд сцӕттӕ уыдзӕни? Мӕнӕ ног сезонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сцӕттӕ кӕндзыстӕм, фӕззӕджы, ӕвӕццӕгӕн, фӕззӕджы равдисдзыстӕм. О, мӕ махӕн дӕр фӕхабар кӕнут, чи зоны, мах дӕр ныццӕудзыстӕм премьерӕмӕ, нӕ? Ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсдзыстӕм. Ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕгъдзынӕн, ӕмӕ артисттӕн сӕ бон у сӕхи цӕттӕ кӕнынц сценӕйы нӕ ныртӕккӕ уын равдисдзысты скъуыддзаг. Ой, зӕронд спектаклӕй. Зӕронд спектаклӕй. Ӕмӕ дзы хъаздзӕни зӕронд состав, нӕ? Зӕронд состав. Ӕрыгӕттӕй дӕр дзы иу лӕппу ис, ис нӕм Габуты Алан зӕгъы ӕмӕ ӕртӕккӕ уый ног актер дзы. Уӕд нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ахӕм лӕвар кӕнӕм Ӕрыдоны районы цӕрджыты номӕй. Равдисдзысты уын скъуыддзаг Гаглойты Владимиры пьесӕмӕ гӕсгӕ нӕ нӕ фехъуыстон ма зӕгъ, зӕгъгӕ. Тӕккӕ цалынмӕ артисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕной сценӕмӕ, уӕдмӕ та ма уын ӕз зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымахӕн уӕ бон у схъӕлӕс кӕнын нӕ фыццаг национ конкурс «Фӕндырмӕ-йӕн». Еруа уыцы бар ис, кӕйдӕриддӕр фӕнды уыдонӕн, цӕмӕй схъӕлӕс кӕнат, уый тыххӕй та хъуамӕ нӕ цыбыр номырмӕ 55 33-мӕ арвитат дзырд «Фӕндырмӕ», Ӕмӕ кӕуыл схъӕлӕс кӕнынмӕ хъавут, уыцы адӕймаджы номыр хъуамӕ ныффыссат, уый фӕстӕ та СМС хъусынгӕнинагмӕ ӕмӕ йӕ арвитут, иу хатт ма уын ӕй зӕгъын, нӕ цыбыр номырмӕ 55 33-мӕ. Афтӕмӕй стӕм иу хатт нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уыдысты диссаджы уазджытӕ Ӕрыдоны адӕмон театрӕй. Уыдон уыдысты театры аивадон разамонӕг Малхъарты Зӕлинӕ, театры архайджытӕ Гуацъаты Еленӕ ӕмӕ Цомайты Алыксандр стыр бузныг кӕй нӕм суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕгъын хӕрзбон нӕ иннӕ фембӕлдмӕ, сымах та бакӕсдзыстут спектаклы скъуыддзагмӕ. Кӕд диссаг нӕу диссаг, цы рбамбӕлд уыцы гыццыл къулбадӕг лӕппу? Хъуыддӕгтӕ байхӕлдта йӕхӕдӕг ӕрбатари. Абон нӕ мысайнаг радтаиккам, ӕмӕ райсом ӕрбачындз кодтаиккам. Ӕндӕр ма дзы исты уыди? Ах, кӕд ма исты зонын утӕй Госӕгъуыз у? Госӕгъуыз больше нету. Вот так-то. Ныр ӕз дӕр Гошемина дӕн. Вот так. Мӕ фыдбылызтӕ дӕ хай, абон райсомӕй дӕр ма адӕймаджы хуызӕн куы уыдтӕ, уӕд ныр къӕссафӕлдӕхты фӕдӕ, кӕннод цы дзыхӕй дзурыс? Ирон ӕвзаг прощай! Ӕниу йӕ цы ныхӕстӕ кӕнын чындз, курын чындз, Аллах, бӕстӕ рӕсугъд ацы рухсы, хъӕздыг, бонджын, мӕлхъ-мӕлхъ, адӕм ӕндӕр дис нӕ кӕнынц, уыдонмӕ цас исбон и, уыдон цы хъӕздыг сты, Хердӕр та дам сӕвзӕрди машинӕ, фӕлӕ ма йӕ ном О, вспомнил, Мерседес-Бенц. Кӕд куыд кӕныс, то? О, мӕ чындзаг мимозӕйы, фӕлӕ мӕхӕдӕг нӕма федтон. Горӕтаг, горӕтаг, ныр ӕз дӕр кӕд цардӕн исты фенин. Ӕмӕ хӕдзӕрттӕ ныууӕй кодтон, ӕмӕ мӕнӕй уый горӕты уынгты пӕррӕстытӕгӕнгӕ згъордзӕн. Ӕрраст ӕви ма схауӕддзаг кӕн дӕхи дӕр ӕмӕ дӕ фырты дӕр. Дӕ лӕппутӕ замманай чызджы уарзы Дзерассӕйы сӕ нывонд фӕуай ӕмӕ сын сӕ ном ма фехал. Дзерассӕ, хъуг дуцӕг мӕ иунӕг фыртӕн, уый дӕхи лӕппуйӕн ӕз Ӕхгуысы мин рӕстджы зӕгъдзӕн хъӕууон цъыфтӕн Прощай, ӕмӕ дӕ зӕдӕрасти городской асфальт. Браво! Ӕмӕ нӕ къулбадӕг, цы дӕ хъуыддаг ис Сиам, цӕмӕр бырыдтай ардӕм, цы дын иӕм, махӕн нӕ сӕртӕ уындӕу агурынӕй зилгӕ куы ракодтой, дӕуӕн цы хъуыддаг и? Мӕ каистӕм уыдтӕн, мӕ зӕрдӕ сыл нӕ ивын. Судзгӕ нӕ байрайгӕ сӕ фӕкӕдӕ каистӕй, кӕд уыдонӕй дӕуӕн каистӕ нӕй, уӕд мӕ сын сӕ дӕнгӕлӕй мардмӕ ссу. Уыцы дӕлӕмӕдзыдӕн та ӕз йӕ сӕры хъуынтӕ мын афтӕ иугай-дыгай куы нӕ ныттонон, уӕд мӕм кӕстӕ кӕндзӕни кӕсгӕ, хъӕугӕ нӕ нӕ кӕны хъӕугӕ. Афтӕмӕй къӕдзил ныффидар, мӕ раззагъай ратонын ком и, махӕн нӕ чындзаг горӕты куырдуаты бады. Рӕхджы чындзӕхсӕв уыдзӕн. Нӕ уыдзӕн загътон. Та уӕдӕ фендзыстӕм. Лӕппу, ӕрлӕуу! Йӕ тӕккӕ ма иунӕг ныхас дӕр куы скӕнай, уӕд мӕнӕ хион дӕ къӕхты цур мӕ уд ӕсхаудзӕн. Лӕппу, цы кусыс ды? А? Зӕгъын, йӕ уд куы схауа, уӕд цал метры бахъӕудзӕн йӕ ингӕнӕн? Ай, мӕ иунӕг хъӕбул, мӕ буц лӕппу, мӕ хӕстӕ дын хӕрам фӕуой. Ай-ай-ай-ай-ай, мӕ гыццыл лӕппу, цы мын бакуыстай? Кӕд афтӕ у, уӕдӕ хорз. Ӕз мӕ фыдӕн фыртӕн ма сбӕззон. Ӕз дӕн нӕ городской тӕркисгӕ ардӕм куы не рхонон. Кӕсгӕ ма йӕм кӕн. Уый дын хъӕбул, уый дын лӕппу, бахъардтой йӕ мӕ ныхӕстӕ. Йе стыр Хуыцау, Мӕ фӕндтӕ мын рӕстмӕ фӕкӕн. Эх, мӕнӕй уый Гошинина, горӕты уынгты-иу цъил-зӕвӕтты куы рцӕйуайай, уӕд-иу нӕлгоймӕгтӕн сӕ цӕстытӕ дӕ фӕстӕмӕ афтӕ ныссагъыр уыдзысты. Ах, Гошинина, Ах, Гошинина, цы тӕхудиаг дӕ ды! Горӕты фӕлладуадзӕн парчы ныййарджыты куы райхъӕлдта. Цӕй, цы фӕдӕ мӕ фӕлмӕнты дзурӕг ма, а? Мӕнӕ дын дӕ городской картишкӕ тӕвдӕй балӕвтон, а? Атыхсу. Мӕ хӕдзар куыд уыди, мӕнӕ мыл цы хорздзинад ӕрцыди, мӕнӕ мӕм хъӕртахмӕ мӕ кӕрт ӕрбадти, уӕ урс уӕрыкк дын фестон, ӕри-ма афтӕ дӕ куы кӕнин. Мамикы хӕстӕг ма мӕ ма дзур, дӕ сойдзаг къухтӕй мӕ къабаз чъизи кӕндзыстут ты. Цыма мын сты мӕ къона нӕ сойдзаг, афтӕ дӕ фӕрстытӕ кӕнон, уӕдӕ куыд вӕййы, куыд мад, фыд, Ӕмӕ ма никӕд слестгӕнӕг дӕ ӕви прокурор дӕ, цыма мын фӕрстытӕ кӕныс? Ницы. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Цӕуы. Ой, мӕ фыццаг лӕг у. Мӕ хӕдзар куыд уыди? Ӕмӕ ма дын лӕг дӕр уыд. Аркаджиты фырттӕ кӕнынц шарик. О, мӕ мын мӕ хо Къато уый тыххӕй куы ницы загъта. Ай, мӕ хо Къато, Къатио, мӕнӕ мын цы бакуыстай, мӕнӕ. Фӕлӕуу, ӕз дын, Къато, мӕ мӕстытӕ дӕ сӕрыл дыввайно сисдзынӕн.